Tere hea kuulaja, oled jälle kuulamas tasahäälingut Küllalt. Aitäh, et oled valinud selle episoodi. Täna on siin minuga Faristamo Eller. Tere, Faristamo! Tere, Mairi! Minul on sinu kohta kirjas järgnev jutt. Interneti avarustes pidin surfama ja sain kirja, et sa oled looduskaitsja ja pianist, muusik ja sa oled aktiivne mittetulundusühingutes Loomus, Päästame Eesti metsad ja Tasaarengu Eesti. Ja mis on eriti äge, on see, et aastal 2021 said sa aasta vabatahtliku tiitli koos 9 teise inimesega Eestis. Lisaks teed sa ka erinevaid saateid ja taskuhäälinguid, kirjutad Eesti meediasse artikleid ja tegutsed huvikaitsjana. Ning see pole veel kõik, sa töötad ka õiglase kaubandusorganisatsioonis Fairtrade. Ja enne, kui ma sulle annan sõna, siis võib-olla lihtsalt avan seda tausta ka kuulajale, et miks ma olen just sinu siia saatesse kutsunud. Kuna me tunneme teineteist ka nii-öelda siit saate väliselt, siis ma tean ja näen juba aastaid, kui aktiivselt sa võtad sõna Eestis täpselt just looduse teemal, looduskaitse teemal ja ma tahtsingi selles saates avada ka seda teemat just, et ma ei teagi, kas võib-olla, et miks me peaks loodust kaitsma, aga kes ja kuidas ja võtame selleks nagu märksõnaks looduskaitse, aga siis vaatame, kuhu need vestlused siit lähevad. Vot, aga nagu traditsiooniliselt, siis minu esimene küsimus sulle on, et mida sul on küllalt? See on väga hea küsimus. Mulle meeldib mõelda selle peale järjest enam, et elu, kui on võimalik või kui juba on antud elu, on ju. Ja kui on süüa ja kui on katus ja kui on tervist ja niimoodi, et siis juba ongi küllalt. Meil ongi kõik siis olemas. Sõbrad ja pere ja. Aga millest on sul küllalt? Kõrini on lihtsalt. Viimasel ajal olen ma enda jaoks võib-olla sõnastanud selle niimoodi, et ma ei ütleks, et on kõrini, aga ma ütleks, et võib-olla tõesti, tegelikult ei saa öelda ka küllalt, aga võib-olla saan. Sellest, kui vähe mulle tundub, et meie ühiskond väärtustab ja tahab hoida elu. Ükskõik mis elu? Elu enda ümber. Ja mitte ainult inimeste, aga loomade ja taimede ja kõigi. Ja ma tean, kohe tullakse rääkima mulle puukidest ja bakteritest ja nii edasi. See on läbi tehtud kordi. Aga see, miks me elu ei hoia, siis võib-olla need vastused on tegelikult ka kuskil olemas. Ma ise lugesin siin mõni aeg tagasi, isegi võib-olla see oli juba lausa mitu aastat tagasi raamatut nimega Maailma ajalugu läbi 7 odava asja. Ja kusjuures mul on kuskil märge, et ma pidin seda sulle laenama ka lugemiseks, nii et võib-olla see on siuke hea avalik meeldetuletus siin praegu. Ja seal on erinevad asjad välja toodud ja seda raamatut ma tegelikult siin soovitan kõigil lugeda ka, et alates siis sellest, et mis ongi meil odavana hoitud, ongi elud, töö, raha, looduskeskkond või ressursid, eks ole, ja siis ka hooletöö ja siis midagi oli seal veel, ma alati selle mingi 1 või 2 unustan ära ja selles suhtes ka see elu, loodus, loomad, et see, et seda me ei väärtusta või see, et me seda üldse väärtustame või kuskil keegi seisab selle eest, et see on pigem võib-olla ajalooliselt erisus. Vot, ma ei teagi, kui nüüd lugeda või uurida, keegi ju ajast tagasi minna otseselt ei saa, aga mida arvatakse või kuidas põlisrahvad on arvanud, et siis ikkagi mulle tundub, et öeldakse, et nemad justkui väärtustasid elu enda ümber ja animistlik maailmavaade ja kõik selline, et ma ei ole selles mõttes nii sügavuti selle uurimisega läinud, aga kuna mul on endal 2 suhteliselt väikest last, siis nende pealt ma olen küll näinud, kuidas laste jaoks on elu hästi nagu eriline või ja kui neid ei õpeta elu mitte väärtustama, siis nad ei õpi seda ära ja nende jaoks nad tahavad hoida ja kuidagi midagi tehakse sellega, et siis justkui täiskasvanu on see, kes on siis ratsionaalne ja
see kuidagi, ma ei tea, võib-olla mul ei ole õigus, aga mulle tundub, et see võrdsustatakse tavaliselt sellega, et kindlasti ei ole see hoidev otseselt ja kindlasti ei ole see elu hoidev. Ja samas, kas ei ole ka täpselt see, et ongi, et kui lapsed on lasteaias, koolis, siis meil ongi loodusõpetuse tund, viiakse metsa, õpetatakse lehti, aga sa õpidki neid lehti, ma ei tea, mis vanuses sa õpid, neid algklassides. Ma ei mäletan, pidi vahtralehti koguma, eks ole, õpiku vahele kuivama panema, aga sa ei õpi enam väga palju lehti gümnaasiumis, veel vähem nii-öelda ülikoolis, kui ükskõik mis eriala sa lähed õppima või mis iganes, ei peagi isegi ülikool see koht olema. Et siis mingis mõttes on see eeldus, et sul on need lehed juba ja puud ja taimed selged sealt algklassidest ja siis kuidagi sa ehitad sinna peale, siis sa lähedki, õpid gümnaasiumis rohkem rakke ja mingeid muid süsteeme. Et siis võib-olla ka sealt see elu hoidmise mõte kuskil selles protsessis siis võib-olla kaob ära, et sa saad suureks ja siis näed, et tegelikult elu mõte on raha teenida. Jah, ma nii ise ei ole koolisüsteemis praegu sees, nii et ma täpselt ei tea, aga kõrvalt ma olen küll kuulnud, et neist, kes koolides on või neid kõrvalt vaatavad, siis tihti ütlevad, et tegelikult meil on vaja ökoloogilist kirjaoskust, on ju, kõigil. Rahatarkusest räägitakse juba palju, on ju, et juba lapsest peale lastel oleks või nad saaksid selle teadmise. Meil on väga vaja ökoloogilist kirjaoskust kõigile ja et kõik saaksid aru, mida see siis tegelikult tähendab, mida planetaarsed piirid tähendab või mida see tähendab, et meil on 6 väljasuremistaine või mida need kõik sellised teadlaste hoiatused ja kõik need halvenevad elupaigad, noh, mis iganes, et mida see kõik nagu tähendab, et või halvenev kvaliteet veel ja õhul ja mullad surevad ja noh, et see on kõik päris asi, et see hiljuti just mõtlesin, kõndisin kuskil mingi, see ei olnud nagu päris mets selles mõttes, see oli kuskil nagu inimasula vahel, selline rohkem võib-olla põõsastik või kuidagi selline, et siis keegi ei kujutaks kohe männikut ette. Et igal juhul seal kõndisin ja mõtlesin, et huvitav, et ilmselt ikkagi on õigus neil vähemalt osaliselt, kes ütlevad, et meil on tunne olnud kogu aeg, et loodust on nii palju ja ta on lõputu kogu aeg. Noh, lihtsalt võtad, kogu aeg võtad, on ju, et kapitalism ja see kasv on ju saanud ka lihtsalt selle arvelt, et sa kogu aeg võtad ja sa ei arvesta sellega, et see saab otsa. Et tegelikult see mõttemaailm nagu ja noh, see nagu võib tunduda ebamugav, aga siis noh, ongi see küsimus, et aga mis see mugav versioon siis on? Et nagu lihtsalt silmad kinni või? Lihtsalt pea liiva alla või noh, et siin mul tundub, et võib-olla peaks ka seda sõna siis ümber mõtestama, et mis see mugavus siis on ju, või ebamugavus. Iga inimene, kes liigub kuskil Eestis ringi, ükskõik mis maanteel sa oled, sa näedki, see ümber on mets, et okei, mõni hetk on see, sa sõidad kuskil põldude vahel, eks ole, aga üldiselt sul on kogu aeg silmapiiril puud, mets, ongi mingi loodus ja siis ma arvan, et nii-öelda võib-olla, kui pean siin ennast ütleme keskmiseks inimeseks, et siis tundubki, et aga kõik on hästi, et sa mäletad veel kuskilt koolist, et 2/3 Eestist on kaetud metsaga ja kõik on nii palju ja nii tore, me oleme niisugune metsarahvas. Aga sina nüüd looduskaitsjana ja huvikaitsjana selles mõttes, et sa tegutsed selle nimel, et Eestis loodus püsiks, siis kas on nii? Kas see, et ma sõidan Tallinnast Pärnusse ja vaatan, nii palju on metsa, kas see vastab tõele või see ongi nagu minu nagu metsa tundmatu silm, kes tegelikult ei saa aru, et see ei ole mets, vaid see on lihtsalt mingi männik? Männik on kindlasti mets. Aga põhimõtteliselt vaat see 2/3 on huvitav, mina mäletan, mis koolis räägiti, praegu räägitakse hästi palju, et pool, on ju. Aga siin jah, on see detail, et mida või keda siis keegi metsana nagu näeb. Võib-olla see on liigne detail, aga põhimõtteliselt jah, et Eestis, kui räägitakse sellest poolest, et on kaetud metsaga, siis räägitakse metsamaast ja põhimõtteliselt veerand sellest on juba alla 20 aasta ja lage, et siis noh, me võimegi küsida, et milline kooslus see mets on ja noh, siin tulebki mängu see, et kui rääkida metsaökoloogidega ja nendega, kes vaatavad veidi neid ökosüsteeme ja kui palju neid alles on, et siis vanad metsad on kõige liigirikkamad, selliseid vanu loodus- ja põlismetsi Eestis ongi alles 2 või vähem protsenti kogu metsamaast. Juba see peaks andma sellise häiresignaali, on ju, ja
ja võib-olla veel millest, mida teada, et jätkuvalt ikkagi kaitsealasid raiutakse lagedaks Eestis. Ilmselgelt ju tundub, et kui me midagi kaitseme, siis võiks ju kaitse olla selline, et ta jääb alles, on ju. Et selles mõttes jah, võib-olla ma pikemalt sellel ei peatuks, lihtsalt igaühe tunnetus ongi nii, nagu ta on. Ja see tunne on igal juhul õige, et mõni läheb Kadrioru parki ja vaatab ka, et nii äge ja ongi äge, et selles mõttes need linnametsad ja puhkemetsad ja need ongi teistmoodi ja neid hooldatakse teistmoodi, neid hoitakse teistmoodi. Ja siis need, kus on siis päriselt lastakse loodusel olla ja palju räägitakse sellest, et Eestis on range metsa osakaal ju nii palju tõusnud ja range kaitse ongi hästi oluline. Aga siinjuures tulebki mõelda, et kas me tahame siis niimoodi, et on mingi range kaitse ja siis on lage. et meil on tegelikult vaja ikkagi sellist nagu mõistlikku tegutsemist maal, on ju. Et mitte see, et me mingisuguse suure hulga maast lihtsalt nagu hävitame ära lihtsalt sellepärast, et esiteks me saame ja teiseks sellepärast, et ma isegi ei tea, miks mitte teha sellist okei, see on see, et sa saad kiiresti on ju ja palju raha kätte, aga et põhimõtteliselt ikkagi meil oleks vaja jõuda sinnani, kus mingis osas loodus saab täiesti ise toimetada ja mingis osas, kus siis inimene toimetab, et ikkagi loodus seal on ka alles, mitte täiesti ära hävitatud. Et ei ole ainult tsement ja tehiskeskkond ja siis loodus, vaid et ka tsement saab koos loodusega ka mingis mõttes olla, just mõeldes linnakeskkonnale, et ja, see muidugi. saab olla roheline. Linnametsad ja muidugi. Sa rääkisid siin metsade kaitsest, eks ole, et ja üldiselt looduskaitse all võib-olla me Eestis hästi palju, me mõtlemegi loodusest kui metsast, aga meil on erinevat loodust ka, et meil on ka sood ja rabad. Ja ma mõtlengi, et mina elan linnas, sina elad ka tegelikult linnas, eks ole. Kui sa nüüd peaksid seletama lihtsalt, ma ei teagi, mis klassis seda õpitakse, aga ütleme, seletame uuesti selle lahti, kuidas me oleme selle ökosüsteemi osa, et miks näiteks ka linnas peaks olema parke ja metsi ja miks meil on vaja selles mõttes loodust kaitsta? Hästi palju räägitakse sellest, et kui ei ole loodust ümber, siis tulevad allergiad või neid põhjused on hästi erinevaid, võib vaadata vaimse tervise seisukohast või teiste liikide seisukohast, et kas mina ikkagi mõtlen, et linn ei ole kodu ainult inimestele, et linn võiks olla kodu ikkagi paljudele teistele ka ja need paljud teised vajavadki looduskeskkonda ja tegelikult vajab ka inimene, on ju. Kuidagi lastele mulle tundub, on tegelikult hästi lihtne seda seletada, sest lapsed teavad seda niisamagi. Vähemalt ma mõtlen, et kui ma mõtlen oma laste peale, siis nendel ei tule pähe see, et loodust ei ole vaja või et kuidagi see tuleks või et ta tuleks ära hävitada, et see lastel ei tule pähe, vähemalt minu kogemusel. Võib-olla see on, et see tunnetus on ju, et me püüame hästi kõike selgitada niimoodi sõnadega ja siis tuleb keegi teine seletab veel ka sõnadega ja siis meil on hästi palju neid nagu selgitusi ja siis me hakkame neid nagu vaatama ja vaagima, võib-olla kaaluma, aga just see nagu tunnetus või see elu hoidmise mõte minu meelest siin ongi kõige põhilisem, et miks on vaja hoida, ongi lihtsalt sellepärast, et kõigil on õigus elada. Ma lihtsalt mõtlen ka selle perspektiiviga, et meil on siin linnaruum on hästi suuresti siin pildis vist väga mitmetes linnades Eestis, et see kuidagi loodus võrdub see, et sa elad maal ja loodus ei võrdu see, et sa elad linnas ja just selle mõttega, et kui keegi kuskil ehitab midagi, siis mina kodanikuna nii-öelda suvalise inimesena ei saa seda loodust sinna juurde otseselt tekitada, vaid ma pean lootma, et keegi ehitajatest tuleb selle peale, et selle asemel, et teha lihtsalt kividest mingi saareke, et nad teeksid selle näiteks taimedest. Aga siis sul ongi mingi taimedest äge park ja siis tuleb linna poolt või kuskilt mingi niitja, kes siis leiab, et ma niidan need maha, et see on lihtsalt mingi võsa, eks ole. Tajun seda hästi tugevasti praegu ühiskonnas, et selline ilusa linnaruumi nõudmine, kus oleks ka loodust, on kuidagi mingile ühiskonnagrupile täiesti vastuvõetamatu ja tulekski nagu maale elama minna. Kuigi jällegi Jaapanis seal arstid kirjutavadki raviks metsa minekut, et siis ma mingis mõttes võiksin ju ka linnas jalutada ja saada seda rahu sealt. Ja praegu vist linnades on üpris normaalselt
selliseid rohelisi paiku, mulle tundub vähemalt Eestis. See, millised nad on, muidugi on iseküsimus ja seda küll julgustaks, et tegelikult teoreetiliselt, ma ei tea, kuidas see praktiliselt iga kord toimib, aga teoreetiliselt tegelikult inimesed saavad kaasa rääkida, eriti kui siis kui on keegi eraomanik teeb mingit oma maja, siis vist ilmselt ei saa kaasa rääkida. Aga kui on mingid linnaplaneeringud ja niimoodi, siis ikkagi on avalikustamis ja on võimalik linnaga suhelda või asulatega või kus iganes inimene elab. Ja tavaliselt need, kes teatud teemade vastu huvi tunnevad, need mingi hetk ikka saavad tuttavaks ja saavad rääkida, on ju, et minu meelest Tartu on suhteliselt hea näide sellest, et seal on vist jällegi inimesed, ilmselt on seal lihtsalt rohkem neid inimesi, kes linna looduse iseloomust ja vajadusest ja kõigest saavad aru ja oskavad seda kommunikeerida. Ja seal näiteks ju Emajõe ääres on väga kihvt siukene, vähemalt eelmine suvi oli, et mingi lamapuitu ja siukest metsikut, mingit loodust jäetud ja niiviisi. Et eks see oleneb vist ka sellest, et millega inimene harjunud on. Mäletan kunagi rääkisin vist, ka mingi vestlus oli, minu meelest Avelina Helm oli see, kes esimesena, minu jaoks esimesena või mulle ütles seda, et jah, et see ilumeel, et ongi, et kui su ilumeel on harjunud, et pügatud muru on ilus, siis sa arvadki, et see on ilus. Ühel hetkel sa õpid ära, et tegelikult see ei ole ilus, sest see on murukõrrep, on ju, ja sa hakkad ilusaks pidama elavat kooslust, on ju, ja siis su ilumeel muutub. Ehk et ma ise olen mõelnud, et kui linnades selliseid, jättagi niimoodi loodusele, siis panna juurde mingeid silte või mingeid plakateid. Ma mäletan, et äkki Münchenis ma nägin, et oli mingisugune seal ma nägin hästi palju linnaloodust ja metsa ja väga kihvt oli. Et siis oli mingi siuke ala päris suur, kus oli hästi palju lehti alles. Ja siis oli kiri, et tekst on ju, kuidas see siilidel on oluline või mingi siuke, on ju. Et siilid on ju nunnud, inimestele meeldivad selle aasta loom ka, on ju. Eestis. Et see mõttes just seda harimise aspekti ikkagi tuleb teha ja seal samas Münchenis ma nägin ka mingisuguste niitmata alade juurde oli ka kirjutatud, et palun, et tegelikult sellel on mõte, et inimesed ei pruugi lihtsalt aru saada ja muidugi on siis ka neid, kes lihtsalt ei olegi sellega nõus, aga ma ei teagi, siis lihtsalt tuleb arutada. Minul oli täpselt selline enda ilumeele areng oma 20. alguses, kui ma Hollandisse kolisin. Ja seal Hollandi linnades ongi väga levinud see, et sul ongi mingid puud, nende ümber on siis väike selline meeter korda meeter siuke kastik, aga seal ongi täis lihtsalt mingid suvalisi taimi ja siis nad ei riisu väga lehti ka ja siis ma mäletan ka minu selline 20. alguse silmakesed olid täiesti šokeeritud, mõtlesin, et issand, miks teil kõik nii pillapalla siin on, et kõik on mingi kasitsemata, et kuidagi üldse ei saanud sellest aru tol hetkel, aga siis ilmselgelt sa elad seal keskkonnas ja sa harjud ära, et see ongi siin niimoodi ja siin tehakse niimoodi ja nüüd täna ma mõtlen, et vau, et tõesti oledki, et sa mõtledki, et kõik see niidetud murupargid on kõik suured muruplatsid, eks ole, ja kuni sinnani, et näiteks kunagi olen käinud ka Valgevenes ja Ukrainas ja siis seal on ka niimoodi, et pargi, sul on need jalgteed, eks ole, seal ja siis sul on seal need väiksed äärised on pandud, et sa ei tohi isegi muru peale astuda, kõik on hästi ilusti niidetud, aga sa ei tohi isegi sinna peale astuda, et sa ainult võid selle asfalti peal seal kõndida. Võid vaadata muru. Jah, et sa võid vaadata seda loodust, aga et sa ei tohi sellega kuidagi suhestuda ega seda puudutada. Aga ma küsin siit siis juba siit linna jutust lähekski sinna rohkem looduse poole. Milline on üks looduskaitsja igapäev või kuidas looduskaitsjad teavad, mida kaitsma peab? Nojah, tihtipeale. Ühed inimesed on need, kes on õppinud, on ju, ma ei tea, ökoloogiat või mingit sellist eriala, kus nad lihtsalt on ülikoolis aru saanud või võib-olla nad on varem ka aru saanud ja siis ongi, või siis on kuidagi sealt põlvkondadega tulnud ja niimoodi, et see teadmine on kuidagi tekkinud niiviisi, nad on seda õppinud ja siis see on nende eriala, on ju. Hästi palju on neid, kes jõuavad looduskaitseni läbi isikliku elu
no näiteks elad kuskil ja siis hakkab midagi juhtuma. See, mis me enne rääkisime, on ju, et oled aktiivne ja vaatad, et ahaa, okei, et mul siin, ma ei tea, läheduses tahetakse kaevandust teha või mingeid muid, on ju. Noh, hästi tihti on mingi raie teema, on ju. Nojah, Eestis ongi kaevandusraie ja noh, ka see turba kaevandamine on ju võib-olla mingid kuivendamised, noh, neid inimesed võib-olla tajuvad vähem neid mõjusid, aga need mõjud on ka hästi suured. Ja siis lihtsalt hakkad õppima ja siis lihtsalt niimoodi on Eestis tekkinud väga palju looduskaitseid tegelikult üle Eesti, just kogukondadesse. Ehk siis ütleme, et võib-olla äkki isegi võin öelda, et keskmine looduskaitsja ei ole see, kes on ise bioloog pinud, ma ei tea, loodusõpetajaks, vaid kusjuures ma ei tea, kas keskmine saab öelda. Ma arvan, et need on lihtsalt erinevad teekonnad. Ja siis on võib-olla erinev see koht, kuhu sa jõuad, on ju. Noh, lihtsalt ongi, et kas sa siis teed seda niimoodi. Noh, üks variant on see, et no see ei ole nagu see, et sa kogu aeg teedki seda, aga no üks nagu selline tee või vajalik tegevus on see, et osaled nagu mingites seadusandlustes ja asjades, on ju, teed huvikaitset, suhtled ametkonnaga, poliitikutega, erinevatel tasanditel, on ju, nii kohalikul tasandil või riiklikul tasandil, sest need teemad on hästi erinevad. Ja siis noh, variant on ka see, et sa vaatadki, et okei, et sulle tahetakse sinna teha ühte, ma ei tea, näiteks looduslikus seisundis raba on ju, ja sa ei taha, ei arva, et sinna peaks turbakaevandus tulema ja tõesti ei peakski, mitte kuskile Eestis ei peaks tulema uusi neid turbakaevandusi, on ju, ja siis hakkad sellega nagu tegelema, on ju, ja siis sa võidki sellega päris kaua aega oma aega veeta. See on just, mida võib-olla peaks kuidagi laiemalt levitama või mõistma, on ka just see, et selleks, et olla looduskaitsja või hoolida loodusest ja tahta elada veel rikkumata sellises, ei oleks neid kohti, kus on sellised põlismetsad või sellised põliskooslused, et selleks ei pea tundma iga taime nime, liiki, ladinakeelset nimetust. Et see on ka tihti, ma ei tea, tihti võib-olla nagu vale sõna öelda, aga lihtsalt sihuke isiklik tunnetus mul kohati, sest jällegi, kelle sõna me võtame kuulda, ongi ju keegi ütleb meile, bioloog ütleb, et meil on vaja, et selline kooslus seisaks versus, et ütleb mingi suvaline Mairi, et sellist kohta peaks kaitsma. Aga mul on tunne, et meil ühiskonnas olekski vaja nagu rohkem mõista, et ükskõik kes, ükskõik mis elualad, ükskõik mis kogemused tal on loodusega, et temal on õigus nagu olla ka, pidada ennast looduskaitsjaks või selles suhtes, ma ei tea, kas sellel on nagu kriitiliselt defineeritud tähendus või nimetus, aga just selle mõttega, et me kõik võime loodusest hoolida ühel või teisel määral ilma selleta, et sa saad öelda, et mul on nagu kõik puude nimed selgeks. See on lausa põhiseaduslik kohustus sulle pandud Eesti inimesena. Mäleta paragrahv 5 või? Ei, paragrahv 5 vist on see, et on vaja säästlikult kasutada, aga siis üks teine paragrahv vist ütleb, et kõik inimesed, seda võib järgi vaadata. Aga igal juhul põhiseaduses on, et iga inimene võib ja saab ja tohib ja peab loodust nagu... Loodust hoidma või? Jah, oota, ma kus mul see telefon on? Ei, ära vaata. Okay. No ühesõnaga, et oleks siis, et bioloogia kuulatakse. Paraku me oleme selles kohas, kus kahjuks ei kuulata ka neid, aga see on küll ja, et tihtipeale inimesed nagu kurdavad, et mingi esimese kaitsekategooria liik, et tema siis saab justkui kaitse, aga nüüd inimene ei saa, kui ütleb, et temale oluline mets, et tegelikult peaksid ikkagi kõik saama. Ja loodust tuleb hoida piisavalt ikkagi, mitte niimoodi, et kogu aeg on tunne, et teda on puudu. Tihti kasutatakse väljendit õigustatud ootus, on ju. Aga see väljend on justkui selline, et õigustatud ootus võib olla ainult kuidagi äriline või rahaline. Aga nagu sa ütlesid, et suvaline Mairi on ju või suvaline mina on ju, ükskõik kes on ju, miks mul ei või olla õigustatud ootust, et päriselt me hoiame metsi või me hoiame rabasid ja soid ja me hoiame jõgesid, me hoiame neid kooslusi. Selles mõttes, et reaalselt neil on täpselt samamoodi õigus siin olla. Ja sellest ma ei saa lihtsalt aru, et kuidas me nagu arvame, et meil on suurem õigus siin maa peal toimetada kui kõigil teistel. Ma võin sulle öelda, kuidas jõuaks. Ma ütlen sulle kohe need vastused ära. Väga hea. Siis mulle tundub, et selle looduskaitse nagu selline pidev lükkamine ja tõmbamine
on just sellest majanduslikust perspektiivist, sest jällegi loodusel ei ole hinda lihtsalt loodusena ja me oleme õppinud loodusele hinna panema just selles, et kui me teemegi neid lisandväärtusega tooteid sellest, et aga siis ongi ju täpselt see väljakutse nagu Eestis, et ma nagu et paneme sellise nagu empaatiamütsi pähe, eks ole, et kui ma mõtlengi, oled see majandusminister, rahandusminister, peaminister, ettevõtja, siis sul on see nagu riiklik ootus, et Eesti riigil läheb hästi, et tehakse õigeid otsuseid, inimesi toetavaid otsuseid, et meil riik kestaks, keel, kultuur, oleks sündimus ja kõik need asjad. Ja siis sa mõtledki, aga mida me saame siin rahaks teha? Et mis me teeme, et meil ei ole siin nagu Venezuelal on mingid naftaallikad seal, eks ole, need ei ole allikad aga et meil ei ole naftat, meil ei ole nagu mitte midagi, ehk siis sul ongi täpselt mingis mõttes see koht, et kus sa peadki mõtlema, aga mida ma siis müün. Ja meie olemegi otsustanud, et meil on, ma ei teagi, üks asi on mets, eks ole, meil on puit, mida me siis väärindame mingil määral. Jälle, kui vaadata neid numbreid Statistikaameti kodulehelt, et mis on see nii-öelda metsandusest, siis tuleb seda raha Eesti majandusse, see on ulmelised summad, et selles suhtes ma täiesti saan aru, et miks mingi pool inimesi ongi mingi, see ongi see, kus me sinna nagu riiki ülal hoiame, eks ole. Ja siis teisest küljest on sul need looduskaitsjad, jällegi, kes saavad aru, ökoloogiliselt me oleme looduse oma, nagu sa ütlesid, et jõgedel, järvedel, metsadel on ka õigus olla nii, nagu nad on, isegi kui neil ei ole nagu sellist rahalist või sellist, mis iganes, sihukest rahas mõõdetavat väärtust sellistena, nagu nad on. Ja, sest tegelikult väga palju räägitakse sellest, et Eestil veel on säilinud loodust ja kui mujal maailmas seda jääb ka ju järjest vähemaks ja võib-olla ongi veel vähem paljudes kohtades, siis oleks mõistlik siin hoida, seepärast et ta muutub ajas järjest kallimaks. Ja üldse seda ka, et palju räägitakse kaitsevalmidusest ja niimoodi, aga kaitsetahe on ka ju oluline ja põhimõtteliselt Eestis ikkagi, kui jälgida, millest räägivad kohalikud inimesed, selles mõttes kohalikud, et üle Eesti erinevates paikades, siis hästi paljudele läheb väga korda nende elukeskkond. Ja kui siis jõuga minna ja neid elukeskkondi nagu lammutada, siis põhimõtteliselt me lammutame nagu oma inimesi. Ja see on see, mis sa ütlesid, on ju, et võib-olla võiks väärtustada. Et üldse, kui me räägime looduskaitsest, mulle praegusel hetkel tundub, et meil on hästi palju vaja tegeleda sellega, et kuidagi üldse tervikuna mõeldagi ja ka nagu demokraatlikku neid väärtusi mõtestada ja mitte lasta juhtuda sellistel asjadel nagu USA-s praegu hästi palju räägitakse Epsteinist, on ju, ja see Epsteini klass umbes või et selles mõttes, et ei saa olla niimoodi või ei tohiks olla niimoodi, et mingid inimesed on nii palju üle teistest, on ju mingi väga väike kildkond ja et need inimesed saavad need kõik või enamik ressursse, on ju, et selline asi ühiskonnale ei anna mitte midagi tagasi ja samamoodi on ka see loodusressursside nagu väga kiire rahaks vahetamine, et see annab majanduslikku kasu mõnele. See turbatööstus on väga hea näide, on ju, minu meelest kas aasta 2024 Delfi tegi 3 väga head sellist uurimislugu järjest, on ju, mis nagu näitasid, võtsid üksipulgi lahti, mis selle tööstusega Eestis valesti on. Alustades heitmest, vähesest töökohtadest, kuulub umbes suures osas välismaale, on ju, läheb välismaale, et hästi palju läheb hoopis mingiks hobiajanduseks, et kõik, mis meile öeldakse, et nagu on väärtuslikud, tegelikult ei ole, on ju. Et just sellist nagu ausat otsa vaatamist ja sellist päris küsimuste, päris vastuste nagu vaatamist, et selles mõttes, et üks asi on see, et me mõtleme, kuidas homne üle elada, aga riigina ikkagi on vaja nagu pikemaajaliselt seda vaadata ja paljud tegelikult ütlevadki, et ega me võime rääkida looduskaitsest või mingi konkreetse liigi kaitsest või mingi elupaiga kaitsest, aga lõpuks me räägime inimestest ja me räägime sellest, et kuidas me siis siin nagu edasi toimetame, on ju. Et kui me ei suuda teisi hoida, päris suudame ennast siis hoida ju. Just on see oluline ka mõista, et meil rahvastik ju koondub ka siin tegelikult Harjumaale paljuski ja siis selles suhtes ongi
tore ja väga oluline, et inimesed, kes elavadki kuskil mingis ilusas looduskaunis kohas, mis on neile oluline, neil on sellega mingid lood, mälestused ja nad tahavad seda kaitsta, et nad seda teevad, aga siin ongi võib-olla oluline element, et kuidas sa saad ka selle linnainimese selle koha eest seisma. Et kuidas mina võiksin minna siit Tallinnast nüüd seisma kuskile protestile või ma ei kujuta ette puu külge ennast kinni siduma nagu Raplamaal, sest seal on mingi oluline koht, mida me peaksime kaitsma. Jaa, see on hästi huvitav küsimus. Olen ise ka selle üle mitmeid aastaid selles mõttes mõelnud, et just teises mõttes, et tihti öeldakse, et mis sina linnainimene tead. Aga nüüd, kui me mõtleme selle peale, et väikesed ühiskonnad, selles mõttes väikesearvulised, tihtipeale ju mingites maakohtades on vähe inimesi, kes on omavahel seotud. Ja nüüd, kui neil on igasugused seosed ja siis nüüd mõned arvavad, et aga tegelikult peaks täiesti loodusväärtust hoidma. Kui hästi see mõjub isiklikele suhetele? Mitte liiga hästi. Ja see on just see koht, kus tegelikult linnainimesel on see privileeg nagu tunda loodust või vaadelda, et okei, et millised kohad on need, kus ta tunneb, et need on olulised ja jälgida, mis seal saab. Ja hoidagi, näiteks on asula lähedased metsad, kogukonna metsad on ju. Ja kui need on riigimetsa osad, siis need on ka RMK majandada ja RMK teebki siis metsatööde kava on ju, siis ta teeb avalikustamist ja põhimõtteliselt saab nendega suhelda ja saab sinna koosolekule minna, saab nagu oma arvamust seal nagu rääkida. Muidugi on mingeid siukseid nurki ka, et paraku siiani on kogemus läbi aastate olnud inimestel, et eesmärk on ikkagi see puit sealt välja tuua, ükskõik mis hinnaga on ju või millise ilusa jutuga, aga see selleks lihtsalt vastuseks su küsimusele, et seda saab ja saab uurida, on hästi palju tekkinud erinevaid just keskkonna või looduskaitseorganisatsioone, mis siis ongi keskendunud selle konkreetse piirkonna looduse kaitsele, näiteks neid saab aidata, on ju. Et aga igal juhul lihtsalt silmad lahti hoida ja inimestega suhelda ja pidevalt nagu võib-olla ka rääkida või normaliseerida elu hoidmist. Sest mulle tundub, et see on kuidagi, ma ei tea, nagu võib-olla teistel on teine tunnetus, aga mul on küll tunne, et kuidagi järjest vähem on normaalne, kui sa tahad hoida elukeskkonda. Et siis sa oled kindlasti see, kes aheldab ennast puude külge. Ja kui keegi aheldabki ennast puu külge, mis selles halba on, päriselt, mis see halba on, et teda nagu naeruvääristatakse, aga samas see on ülim julgus ja see on nii äge, see tähendab seda, et ta seisab kellegi teise eest. Ja miks see halb on? Jumala kihvt. Aga see toob mulle mõttesse jälle selle mõtte, et me lihtsalt ei saa aru, et me sõltume loodusest. Ja jällegi see on see, et meil on väga mõjus osa või mingi osa ühiskonnast, kes saab sellest väga hästi aru, et kui me võtamegi põllumehed, nemad saavad väga hästi aru sellest, et kui meil on väga halb suvi, väga vihmane kevad, väga külm talv, see mõjutab igatepidi nende elatist, nende tööd, nende saaki ja nii edasi. Aga suur osa inimesi, me oleme nagu kaugeks jäänud loodusest selle mõttega, et me ei ela selle looduse rütmis. Jällegi, kui sa elad linnas, sul on tuba soe, sul on katus pea kohal, eks ole. Elekter. Ja elekter, et sa ei märka, sa märkad mingi hetk, et näed, et mingid linnud tulid tagasi. Sa märkad mingi hetk, kuskil õues on nagu pungad, aga jällegi, kui sa oled väga-väga looduse keskel, siis sa märkad tõenäoliselt mingeid asju palju varem. Ja ma just mõtlengi seda, et mis peab juhtuma selleks, et me enamuses aktiviseeruks kui looduskaitsjad, et see ei ole mingi vähemuse, et mingi vähemus ei püüa kiusata mingeid ärimehi või käia närvidele mingitele ametkondadele, eks ole, vaid see ongi reaalselt see, et mingid inimesed saavad aru, et meid inimesi ei ole ilma selleta, et meil on ka looduskeskkond ja see looduskeskkond ei ole nagu rivides istutatud puud,
sest et see on järgmine, et miks ma ütlesingi, et mina oma siukse tundmatu silmaga ei pruugi aru saada, mis on mets, sest et jällegi puud ei ole mets, et see, millal saab mingi puude kogumikust mets, no sa tead paremini, et see on ka protsess ja see võtab aega aastaid ja aastakümneid. Ja kusjuures ma ei olegi kindel, kui vähe neid on. Võib-olla neid on tegelikult palju. Ma ise arvaks, et neid, kes saavad aru, et loodust on vaja hoida, on pigem rohkem kui vähem. Aga on see tööstus, intensiivtööstuse ja selliste oligarhia, nimetame niimoodi, surve on lihtsalt hästi suur. Ja Ameerika näitel me näeme seda lihtsalt nii eredalt. Ega Eesti teistmoodi ei ole. Siin on võib-olla seda nagu vähem, eks ju, aga põhimõtteliselt majanduskasvu nõukoda, mis asi see on? Et selles mõttes, et miks ei ole looduskaitse nõukoda seal samas nagu peaministri juures, on ju. Et siin me räägime, et otse tee on ju mingitele asjadele, mõtetele. Mulle tundub, et päriselt võib-olla inimesed ikkagi saavad aru, tekib kindlasti aru selliseid lahkarvamusi nagu selles mõttes detailides, on ju, et kas ikkagi nii või naa. Ja siis ongi vaja neid ökolooge ja neid, kes suudavad selgitada. Aga sellises laias laastus, et me peaksime ja võiksime ja tahaksime hoida, ma arvan, et see ei ole inimestele liiga võõras ja ka ju uuringud ütlevad, et tegelikult inimesed keskmiselt tahavad, näiteks metsast rääkides tahavad vähemat raiet ja nii on ju. Et pigem on praegu vajagi rohkem survestada otsustajaid ja lihtsalt välja öelda, et on reaalsed inimesed, kes vastutavad nende otsuste eest ja nende asi on endale rahumeeli otsa vaadata ja võib-olla ka oma lastele otsa vaadata. Millest võiks olla nüüd siin meie kuulajal küllalt kõige selle jutu peale, millest me rääkinud oleme? Halamisest. Kas meie halamisest? Tegelikult mina ise ei tunne, et me halame, aga tihti arvatakse, et kui midagi arutad, et tegelikult tahaks rääkida ilusatest asjadest, tahaks rääkida headest asjadest, tahaks oma vaimset tervist hoida, tahaks olla õnnelik. Ja siinkohal lugesin hiljuti raamatut Lõhn, heinapõim. Ja see on eesti keeles ka ilmunud, autor on Kimmerer, kes on ise... Ta on õppinud botaanikuks, aga ta on põlisrahva esindaja on ju Ameerika mandrilt ja tema raamat, üpris paks raamat siuke, aga millest ma tahtsin rääkida, seal ühes kohas, eesti keeles kusjuures on ka üks arvustus, mul ei tule praegu meelde, ühesõnaga, on selle raamatu arvustus ka igal juhul vist Trinoklis ilmunud ja seal on ka sellest täpselt samast asjast kirjutatud detailist, mida ma praegu räägin. Ta toob välja siis või jutustab ühe põlisrahva sellist traditsiooni öelda ühed sõnad enne teisi hommikul. Ongi sõnad, mis öeldakse enne teisi ja need on tänusõnad. Aga mitte lihtsalt, et ma olen tänulik ja siis nimetad kõiki asju, mis sul elus on hästi, vaid et tänusõnad kõigele, kes näiteks on su ümber või mis on su ümber ja alustades erinevatest ökosüsteemidest ja kõigest ja seal kohas raamatus, kus ta kirjeldab seda niimoodi, et ühes koolis lapsed ütlevad seda hommikuti ja siis see autor kirjeldabki, et see on lastele justkui ka ökoloogia natukene, et nad võtavad seal igasuguseid kooslusi läbi on ju ja ühe koha peal ta selgitab, et selline piisavuse tunnetamine, enesele kogu aeg meenutamine, et tegelikult on piisavalt, et kõik see on kingitus meile on ju maalt. Et see on selline asi, mis on kapitalismi surm põhimõtteliselt, seepärast, et piisavus on see, mis tapab ära selle kasvu narratiivi, on ju. Et võib-olla, kui rääkida ilusatest asjadest, siis ma ei tea, ma soovitaks alati rääkida piisavusest sellest, mida kõike või keda kõike on meie ümber ja meie elus küllalt. See on nii tore ja ilus mõte ja tegelikult just ka
selle vaate poolest, et täpselt, et mõeldagi, et aga äkki mul on piisavalt mingeid asju juba, et mul on piisavalt mingeid nagu füüsilise ruumi asju, et ei ole vaja seda uut teksabaari sellepärast, et on soodukad, eks ole. Sest et jah, kapitalismi surm tuleb sellest, kus mida rohkem me saame aru, et mul on küllalt neid asju, füüsilisi asju, materiaalseid asju, aga ka võib-olla, et mingeid ka muid vaimseid asju võib ka olla küllalt juba. Aga siia lõppu ma küsiksin sinult veel soovitusi, kui keegi tahakski ise hakata looduskaitsjaks, kas on soovitusi, kuidas võiks alustada, on mingeid raamatuid, taskuhäälinguid, artikleid, autoreid, keda võiks järgida? Ja tasub küsida endalt, et mis huvitab ja lugeda või kuulata ja tõesti vaadata saateid ja seda tegelikult eesti keeles on päris palju juba. Näiteks Looduse lood on minu meelest väga hea selline sari, aga neid on teisi sarju ja raamatuid igasuguseid, et selles mõttes ei taha ühtegi ette või taha tõsta. Ja lihtsalt silmad lahti vaadata enda ümber. Eestis on erinevaid vabaühendusi, keskkonnaorganisatsioone ja on erinevaid inimesi, kes kirjutavad, on aktiivsed ka sotsiaalmeedias. Üks selline, kes nagu ulme hästi kirjutab ja selgitab kõike, on Urmas Tartes näiteks, et kui satub peale mingile lõimele, kus Urmas seletab kellelegi midagi, siis see on tõesti väga-väga lahe lugemine. Ta tõesti võtab aega ja räägib rahulikult kõik lahti. Et neid inimesi on üksjagu ja kõige olulisem võib-olla on lihtsalt nagu tunda huvi ja mitte võib-olla karta, sest et umbes, et mina ei tea. Tasub küsida, tasub uurida ja kui keegi ütlebki halvasti, siis see ei ütle mitte midagi selle inimese kohta, see ütleb selle ütleja kohta, et ei maksa üldse heituda ja lihtsalt teha seda, mis tundub, et on kõige õigem. Väga tore, selline üldine hoia silmad lahti, aga samas inspireeriv jutt sinult. Ma ise võib-olla siin selle vestluse kokkuvõttes mõtlekski lihtsalt sellele, et kuidas see infokilluke, mis andsid, et meil on tegelikult põhiseaduses kirjas nii-öelda see kohustus meile kõigile loodust hoida. Selle sõnastuse saavad kõik ise järgi vaadata põhiseadusest, aga see on ka võib-olla üks asi, mida mõelda, et me peame käima nii-öelda kodanikena valimas, eks ole, ja hoiame siin eesti keelt ja kultuuri, aga tegelikult ka see looduse hoidmine on võib-olla oluline asi, mida endale meelde tuletada. Ja lihtsalt veel korraks see, et näiteks ma mäletan, kui mina alustasin millalgi podcast'e tegemisega, ma lihtsalt mõtlesin, et hakkasin kuidagi keskkonna vastu huvi tundma, ma eriti midagi liiga palju ei teadnud, aga mulle tundus, et iga inimese valik loeb. Ja siis ma mõtlesin, et ma hakkan rääkima inimestega, millised on nende valikud. Ja siis ma hakkasin lihtsalt inimestega rääkima ja mul sattus ette lihtsalt niimoodi, kuidagi juhtus nii, et ma olen tänaseks teinudki hästi palju nagu vestlusi erinevate teadlastega, aktivistidega, loodustarkadega ja ma lihtsalt, nad on lihtsalt rääkinud ja põhimõtteliselt võib-olla see on ka, et kuulata, sest inimesed hästi tihti ikka tahad rääkida, mis on täiesti okei, aga lihtsalt, et enda mõtteid sa juba tead, on ju. Teiste mõtteid ei tea ja hästi, see on ka võib-olla selline soovitus, et kui tundub, et keegi teab, siis julge küsida. Jah, enda mõtteid sa juba tead, väga õige tähelepanek ja siinkohal üleskutse, et mine räägi mõne inimesega, küsi, mis ta arvab looduse kaitsmisest, kas ta on seda kunagi teinud või mis moel ta seda teeb ja aitäh, Farista Moo, sulle sinu aja ja mõtete eest. Aitäh kutsumast ja kõigile siis toredat olemist. Aitäh, et kuulasid. Räägime jälle. Tšau! Kuulasid tasahäälingut küllalt. Kui see vestlus kõnetas, siis jaga episoodi sõbraga ja jälgi podcasti ka Instagramis või LinkedInis Tasarengu Eesti nimelt. Nii ei jää sul mitte midagi kuulmata. Tšau, tšau!